Mul tuleb jälle uus raamat välja. Selle pealkiri on Elu uus tase. Ja see on sellest, kuidas ärgata elevusega, elada isuga ja magada rahuga. Hiljuti ma käisin just jalutamas sõbrannaga Mustamäe metsas ja seal tuli vastu üks naine meile, kes ütles just seda, õigemini vastupidi seda, et ta ärkab vastumeelselt, teeb oma arvutikaane lahti vastumeelselt ja töötab vastumeelselt. Kergenduse hetk on ainult see, kui ta paneb selle kaane õhtul kinni, siis korraks on nagu aga pikemas perspektiivis nagu igal hommikul, igal õhtul, kogu päeva, suurema osa päevast nagu närib sees see tunne, et see ei ole päris see, peaksin tegema midagi muud. Aga mida hästi paljudele jaoks on see hästi suur hirmu koht, kus ei teki seda usaldust ja tihtipeale ei olegi selleks ruumi, ei ole raha või ei ole enesekindlust nii palju. Et võtta see paus ja jõuda selleni, mida sina tegelikult tahad. Aga eks seda saab teha ka turvalisemalt, sa ei pea nagu selleks lihtsalt kohe nagu kuristikku hüppama. Võid võtta minu selle raamatu, mis ilmub enne jõule. Ja teha läbi need ülesanded, mis seal on. Et saada selgust iseenda jaoks, mida sina tahad, mida sa ei taha ja mida selleks on vaja teha. Mina hakkasin jaanuaris ärkama hommikuti kell 6 ja eelmise aasta novembris ma tegin hästi täpsed plaanid oma järgmiseks aastaks. Mitte täpsed, aga pigem just nagu kõike hõlmavad, et ma teadsin, mis millenigi võiks viia ja mis on nagu see kõige tähtsam eesmärk, mis teeb kõik teised eesmärgid võimalikuks. Ja eesmärgistanud ja niimoodi päris teadlikult oma eluaega kasutanud olema küll juba vist 20 aastat. Selles mõttes see on minu jaoks hästi omane ja samal ajal on hästi omane ka kulgemine ja loovus ja loodusega koos kõlas ja loodusega koos elamine. Hästi palju söön õues, töötan õues, mõtlen jalutades, et kõike seda ma teen hästi looduse rüpes. Ja see raamat on minu harjumustest, on sellest, kuidas ma ideid reaalsusse viin, sellest, et need ei ole ainult töised eesmärgid, mis mul on. Mul on võib-olla 5 eesmärkidest töised ja ülejäänud ongi elu kui tervik, nagu olulised teemad nagu tervis ja suhted ja kodu näiteks, kui mõnda nimetada. Ja ma alustasin sellest vahepeal seda juttu, et hakkasin kell 6 ärkama. See lihtsalt kujunes nii, kuna ma äratan lapse kell 7, siis minu jaoks oligi see, et kas nüüd võtta õhtust aega iseenda jaoks oluliste asjade jaoks või võtta hommikust aega. Ja kui laps oli väiksem, siis ma õhtust aega ei saanud võtta, sellepärast et ma võtsin just õhtust aega, sest hommikuti, kui ma tulin magamistoast ära, siis laps tajus seda ja ärkas ka üles enne, kui talle oleks see tervislik olnud ja mina ei jõudnud midagi siis hommikul valmis. Aga kuna me nüüd ärkame nagu nii vara, nagu kell 7 oleme sunnitud ärkama, siis ma saan rahulikult kell 6 tõusta, sest laps on nii sügavas unes veel. Ja ausalt öeldes on hästi suur vahe, kas teha õhtul oma kõige olulisemad asjad valmis, mida ma ka sain tehtud, või teha hommikul ja selle õnnehormoonide laksuga nagu purjetada terve päeva. Nii et täpselt samamoodi ka täna hommikul. Ja nüüd ongi juba kell nii kaugel, et ma lähen lapsele kooli järgi, aga mul oli ka juba enne teda kooli sõidutamist oluline tekst kirjutatud. Ja ma olen kindel, et see raamat saab sind inspireerida, kui sa tahad ka teadlikumalt kasutada oma aega ja oma eluaega. Ja jõuda mitte ainult nipet-näpet midagi teistsugust valmis või teistsugusesse kohta, vaid täiesti teise universumisse heas mõttes, kõige paremas mõttes. Sest kogu aeg on võimalik minu meelest elus uut taset kogeda ja ma loodan, et see raamat aitab sul just seda vaatenurka leida iseenda elule ja oma unikaalset paar eesmärki, mille nimel hommikul tõusta ja särada.